ꞌChêng ꞌpi ꞌnọng ꞌhặc sương, ꞌpứng pi cai ꞌmá, ꞌpứng lớp bók san hảư ꞌpứng ꞌcốn báu hủ san, báu ꞌlá đối cắp ꞌpứng bản phung sung dú Lai Châu. ꞌSáy son bók san dú ꞌpứng lớp bók, lỏ ꞌpứng ꞌsáy son cắm bản, ꞌhứ ꞌcọ ꞌpứng chiến sĩ bộ đội. ꞌChăm ꞌva, phaư ꞌcọ phaư ꞌmón, đảy cóp ꞌhôm cùng ꞌhẹng, vảy au tô san ꞌmá hảư ꞌcốn dân phung ꞌcặt khó hủ đọc, hủ tẻm, hủ đảy ꞌpứng ꞌlống ꞌtáng khong Đảng, chính sách pháp luật khong ꞌhướn nước, cắp hủ án đu chể báo, vảy hủ đảy ꞌpứng ꞌlống pun ꞌmá ꞌlống hủ khoa học kỹ thuật, vảy ꞌdệt dợn pú bông mả ꞌpé kinh tế, tét ꞌtếng pông kin đới dú ꞌchua ꞌhướn. ꞌCọ ꞌpé ꞌsướng lai học viên ứn dú bản ꞌNặm Chả, xã Bôm Tàu, huyện Mường Tè, lăng ꞌmự ꞌnưng khửn ꞌháy ꞌlung ꞌnạ, ơi Lý A Sư, lỏ ꞌmen ꞌvắn ꞌmá ꞌhướn, vảy ꞌdệt ꞌvế ꞌhướn cắp ꞌlim đu ꞌlụk tảu. Lăng ꞌchớ ꞌdệt lẻo ꞌvế ꞌhướn, ꞌchớ đông bươn khửn, ơi ꞌcọ pay sum ép san dú điểm ꞌchướng khong bản. ꞌCọ ꞌpé ꞌsướng ꞌchu ꞌmự, té ꞌmự thứ song ꞌhọt ꞌmự thứ hốc, ꞌchớ ta ꞌviến tốc, ꞌpứng học viên khong lớp ép ꞌcọ tảm dẳng ꞌvế ꞌháy ꞌvế ꞌnạ, vảy pay sum lớp ép san dú điểm ꞌchướng. Cắp ꞌtếng mết ꞌpứng học viên khong lớp ꞌphớn lai lỏ lao động chính cuông ꞌchua ꞌhướn. ꞌChớ cang ꞌhung lỏ pay ꞌdệt ꞌvế, ꞌkhắm ꞌmá lỏ pỏm căn khửn lớp, vảy ép hảư ꞌhụ tô san. Phá ꞌmứ ꞌchăm ꞌva quén ꞌkhới cắp ꞌvế khắm chóp khắm ꞌmịt, hák ꞌva lăng lai ꞌmự ꞌcọ ꞌtơ bắt quén ꞌkhới cắp ꞌvế khắm pút khắm san. Khu ꞌmôn ꞌmưng khong ꞌpứng học viên chính lỏ ꞌmự hák hủ tẻm đảy tô san, cắp hák hủ tẻm ꞌchư khong chảu. Khu ꞌcọ ꞌnặn sau báu ꞌhế ꞌdệt đảy, ꞌva ꞌmự cốc ꞌkhe chắng pay ép, ꞌphớn lai ꞌpứng học viên phaư ꞌcọ ꞌmự kheng ngắm ꞌva báu tẻm đảy tô san. Hák ꞌva khay ꞌnị ꞌtếng mết ꞌpứng học viên phaư ꞌcọ hủ đọc hủ tẻm. Báu ꞌto hủ đảy tô san, ꞌpứng học viên ꞌnhắng hủ chẻng đảy tô san chính lỏ bắt pay hảư ꞌchạu cắp ꞌchua ꞌhướn khong ꞌmọi ꞌcốn dân cuông bản. ꞌPơ hủ đọc hủ tẻm, ꞌchí hủ đảy lai khu máư, ꞌchí ꞌdệt hảư pông kin đới dú khong ꞌpo ꞌme dón đảy ꞌcặt khó ứt dák. Té ꞌchạu ꞌhướn dảo ꞌcặt khó, báu ꞌmí ꞌngớn pay ép san. Khay ꞌnị đảy ꞌpứng ꞌsáy son khửn ꞌmá bók san. ꞌSướng ꞌnặn, khỏi ꞌcọ hủ đảy tô san. ꞌMôn ꞌmưng lo. Lỏ ꞌsáy son khỏi ꞌlứng phaư ꞌmón hảư học viên khong chảu hủ đảy tô san. ꞌChớ cốc ꞌkhe khửn lớp ꞌcọ ꞌpọ lai khu da ꞌchạ cuông ꞌviạk bók san, ꞌpưa ꞌphớn mết ꞌpứng học viên lỏ ꞌcốn lao động chính cuông ꞌchua ꞌhướn. San ꞌviạk ꞌháy ꞌviạk ꞌnạ, hák ꞌva cắp ꞌlống ꞌcốn ꞌhéng khong ꞌpứng ꞌsáy son ꞌcọ ꞌpé ꞌsướng ꞌpứng học viên cuông ꞌviạk ép san. ꞌSướng ꞌnặn, lăng ꞌdan ꞌnưng ép ꞌpứng ꞌnọng ꞌcọ hủ tẻm hủ đọc, hủ tẻm ꞌchư khong chảu cắp ꞌpứng ꞌcốn cuông ꞌchua ꞌhướn. ꞌMí ꞌnọng ꞌnhắng hủ cả khai, ꞌsướng ꞌnặn ꞌviạk au tô san ꞌmá hảư ꞌpứng ꞌnọng hủ, chảu tô khỏi ꞌcọ ꞌmôn ꞌmưng. Hák ꞌva vảy lớp bók san hảư ꞌpứng học viên hủ tẻm hủ đọc lỏ khu da ꞌchạ cắp hơng ꞌhị đối cắp ꞌpứng ꞌsáy son dú phung sung ꞌnị. ꞌPưa ꞌnhắng lút thiếu lai khu, ꞌtáng pay ꞌmá da ꞌchạ cắp ꞌcốn dân ꞌnhắng kin dú ꞌtoi ꞌhịt khong cáu ké. ꞌSướng ꞌnặn, dú ꞌnị ꞌmí lai ꞌcốn dân báu hủ san. Cắp ꞌphớn lai ꞌpứng học viên lỏ lao động chính cuông ꞌchua ꞌhướn. ꞌSướng ꞌnặn, chính quyền địa phương cắp ꞌpứng ꞌsáy son ꞌcọ khắt khiên cắp căn ꞌlống pay ꞌhọt tơng ꞌchua ꞌhướn, vảy ꞌchiến páo ꞌnéo ꞌchớ ꞌcốn dân ꞌmá lớp ép san. Dọn khửn lỏ ꞌmí ꞌluống ꞌchoi ꞌdợ khong ꞌtay ꞌhướn. Hák ꞌva ꞌviạk ꞌnéo ꞌchớ ꞌpứng học viên pay ép ꞌcọ da lẻo, ꞌviạk khék ꞌhế học viên ꞌmá lớp ép ꞌlứng sẳm da ꞌchạ ꞌhướn. ꞌToi ꞌnặn, ꞌnọ ꞌviạk bók san, hăng ꞌmự ꞌpứng ꞌsáy son ꞌnhắng ꞌlứng pay dam tham kháo ꞌnéo ꞌchớ học viên ꞌhứ ꞌcọ sáo ꞌhụ, giới thiệu ꞌmá ꞌluống hủ ꞌdệt dợn cuông tẻng ꞌlính, vảy học viên hủ đảy khu đi khong ꞌviạk hủ đọc hủ tẻm. Từ té ꞌnặn ꞌmá lớp ép ꞌlứng. ꞌViạk khék hả ꞌpứng học viên pay ép san, ꞌhướn ꞌchương ꞌcọ ꞌpọ lai khu da ꞌchạ. ꞌPưa ꞌphớn lai ꞌpứng học viên lỏ ꞌpứng ꞌcốn cuông ꞌlan tuổi ꞌdệt ꞌviạk cuông ꞌchua ꞌhướn. ꞌLứng săn ꞌviạk ꞌháy ꞌviạk ꞌnạ, ꞌMự đaư ꞌcọ pay ꞌvê ꞌhọt tảu khăm chắng ꞌmá ꞌhướn. ꞌChớ ꞌnặn chắng pay sum lớp F đảy. Khu ꞌnưng máư lo ꞌpưa ꞌpứng học viên cai tuổi ép san lẹo, ꞌsướng ꞌnặn báu ꞌchạ pay ép san. ꞌChớ ꞌmá lớp F đảy ꞌpứng sai sỏn bók, ꞌmí ꞌcốn ꞌnhắng nả ai. Từ té ꞌnặn ꞌhướn ꞌchương ꞌcọ ꞌlứng sáư chaư ꞌlung pay ꞌchiến páo ꞌpứng ꞌnọng ꞌpháy ꞌdặn ꞌchư ꞌmá lớp ép san, cắp ta khủ ꞌngai đi nhất hảư ꞌpứng ꞌnọng vảy khảu sum ép san. Khi mà được xã và nhà trường thông báo. ꞌChớ đảy xã pỏng cắp ꞌhướn ꞌchương thông báo khay lớp bók san hảư ꞌpứng ꞌcốn báu ꞌhụ san dú cuông phung xã, bản khỏi ꞌcọ pỏng cắp ꞌhướn ꞌchương ꞌlung pay ꞌchiến páo ꞌnéo ꞌchớ ới ꞌnọng ꞌmá sum lớp ép san. Tổ chức họp bản tẻm danh sách ꞌpứng ới ꞌnọng báu ꞌhụ san, ꞌchiến páo ꞌnéo ꞌchớ ới ꞌnọng sum lớp ép san, ꞌdệt ꞌvê săng ꞌcọ ꞌchí đảy ꞌngai đi hơn. Cuông pông kin đảy dú ꞌcọ pét ꞌsướng cả khai ꞌngai đi hảư ꞌvê ꞌmá ꞌpé kinh tế ꞌva ꞌhụ tô san. Các học viên cũng nhiều cái còn bỡ ngỡ và chưa nhiệt tình lắm. Lăng ꞌchớ lớp bók san đảy khay ók, khay ꞌnị số ꞌcốn ꞌhụ san dú bản ꞌnặm chả Vảu Dêng kéng xã Bôm Taư Vảu Trung ꞌcọ ꞌmự ꞌhưng đảy ꞌnhó khửn. Té ꞌvê ép san ꞌcốn dân ꞌcọ ꞌhụ đọc kéng ꞌhụ án đu ꞌchế ꞌlại, cắp ꞌhụ đảy ꞌpứng ꞌlống ꞌdệt dơn ꞌmá ꞌpé kinh tế máư, su ꞌpứng khu ꞌláng ꞌngón khong khoa học kỹ thuật khảu ꞌdệt dơn. Hôm ꞌphớn ꞌnhó sung ꞌchương khong ꞌdệt ók cuông tẻng ꞌlếng pú bung. Té ꞌchớ ꞌhụ san ꞌcọ hôm ꞌphớn ꞌnhó sung hô chaư khong ꞌcốn dân, cuông ꞌvê chớm ꞌnắm đi ꞌpứng ꞌluống ꞌtáng khong Đảng, chính sách pháp luật khong ꞌhướn nước. Lỏ ꞌnưng cuông ꞌpứng huyện phung sung đen đin khong tỉnh, khay ꞌnị huyện ꞌMướng ꞌTẹ ꞌmí 14 đơn vị hành chính, hôm 13 xã cắp thị trấn ꞌnưng, ꞌmí 10.000 ꞌcốn pỏm căn kin dú. Cuông ꞌpứng pi cai ꞌmá cắp ꞌluống pun vảy ꞌnhó số ꞌcốn dân ꞌhụ san pỏm cắp ꞌluống ꞌmá ꞌpé kinh tế xã hội khong huyện. Cuông ꞌpứng pi cai ꞌmá pỏm cắp ꞌluống ꞌcô ꞌhéng khong têng cá hỏng chính trị, ꞌnặm ꞌdệt lai ꞌluống ꞌchiến páo ꞌnéo ꞌchớ ꞌcốn dân pay ép san, ꞌcọ khay đảy 87 lớp bók hảư ꞌpứng ꞌcốn báu ꞌhụ san, cắp 1.688 ꞌcốn, cắp 27 lớp giáo dục sứp tam lăng ꞌchớ ꞌhụ san hảư 443 ꞌcốn dân sum, ꞌcọ hôm ꞌphớn ꞌnhó số ꞌcốn dân ꞌhụ san cuông ꞌpứng ꞌlan tuổi. Ta ók ꞌluống ꞌnhó sung chất lượng khong ꞌcốn ké đảy ép san. ꞌNặp ꞌhọt mết pi 2020, huyện ꞌcợt đảy chuẩn phổ cập bók san hảư ꞌpứng ꞌcốn báu ꞌhụ san mức độ 1. Cuông ꞌnặn ꞌmí cảu cuông 14 xã thị trấn ꞌcợt đảy chuẩn mức độ 2. Số ꞌcốn dân cuông ꞌlan tuổi té 15 ꞌhọt 60 pi ꞌhụ san mức độ 1 to 91,6%. Cai ꞌnặn ꞌpứng lớp bók hảư ꞌpứng ꞌcốn báu ꞌhụ san ꞌcọ đảy ꞌnhó khửn. ꞌChớ học viên tốt nghiệp lớp ꞌnị ꞌcọ tin ꞌchớ hơn cuông ꞌvê kin dú, ꞌdệt ꞌvê, dọn khửn lo chảu tô hák ꞌhụ kẻ khay ꞌpứng ꞌchế ꞌlại ꞌchớ cơn săn, ꞌcọ pét ꞌsướng ꞌluống ꞌmá ꞌpé kinh tế máư. Các giải pháp thực hiện giảm cái tỷ lệ xóa mù chữ. ꞌVê bók san hảư ꞌpứng ꞌcốn báu ꞌhụ san dú phung ꞌlợc pú sung, phung đắc háng táng ti, ꞌdan pay nả, ꞌmự khỏi ꞌchí sứp tam ꞌchiến páo ꞌhọt têng mết cán bộ sai sỏn cắp nhân viên cuông ꞌvê bók san hảư ꞌpứng ꞌcốn báu ꞌhụ san. ꞌLim đu ꞌpứng ꞌcốn báu ꞌhụ san vảy tẻm danh sách. Từ té ꞌnặn lo khay lớp bók hảư ꞌpứng ꞌcốn báu ꞌhụ san ꞌnị lo ꞌpo ꞌme ꞌchớ ꞌcốn ꞌphớn ꞌnọi vảy ép hảư ꞌvê bók san ꞌcợt đảy ꞌláng đi cuông ꞌdan pay nả. Cắp ꞌvê ꞌnặm ꞌdệt ꞌcợt đảy ꞌláng đi khong ꞌvê khay lớp bók san hảư ꞌpứng ꞌcốn báu ꞌhụ san dú cuông phung huyện ꞌMướng ꞌTẹ, ꞌcọ ꞌchoi ꞌdợ ꞌcốn dân tin chaư hơn cuông pông kin đảy dú. ꞌPọm ꞌnặn, hôm ꞌphớn ꞌnhó sung chất lượng pông kin đảy dú, dón cắt hảư ꞌpo ꞌme ꞌchớ ꞌcốn ꞌphớn ꞌnọi dú phung đen đin, đin pú ꞌnhắng lai cắt khó.